Buskang kaisa kotor coba tangai tongo o coba angka sini hab lai kaino bui bai sek jaga jeng tabuk hakre hai kai bigra hai kai jingma tongka sini bumagrani salpuru mukti kelayo o ha bini tongmani o dofa bini proja tongmani tabo o habo jing yak kebelte tongka o dofa bo komunani lamoi himi tongka o jora gra phayei jingno yak rom Haja, singno tei dulkha. Aboni bagi sing bubagrana paipilai hambai mayo. Bubagrana sawo, sing judi thancha tongi mangkai kai. Sing ora Hindustani, Muslim, Kristen, Buddha. Jottono sing judi ora kathalai tong mangkai kai. Sing sini hanata se kipili manai. Sini ha sini saton himani sing tau se kipili manai. Aboni bagi no sing bubagrani rogiwo sing thanchawo ma join ma khlainai angoro saimane yagulo gobang ma thayo no ang saka ano jidirina ni bagai ba tipra ma thana kapai khane ni bagai sing kuni nukhungo mukti kiklaina ni naya kebni nukhungo thangai tipra ma thani candidate no jidirina bagai kebola thirta didi kebni nukhungo thangai nok bisingo habai ti birokta sabai di kebno lama kasui bike calok phaibro tabudi kebni flag punani naya hamjak ma tongkhakai hamjak nai mane bising tuino sing keplai ungnai bobagra sao sing khanta singna nango hamjak laina nango ka aboni bagina takoro bukhro chino ramchandra ga kaisa lai buma kotor sijak tongo or lai buma kathang kabu bokok sai tongo Dosaro Dev o dofa hani bage kebang basam kam tanglangka bono beseng ma bolai nai bini mukumo tahu kok sai tongo bini mukumo tahu bo siro khogei o dofa ni bage bo jek samung khali bani tabu bo kathan khayei siro khogei sai tongo jate ta badi andolon ni bage oro kebang ma andolon kha chini dofa ra siseng tongmani sisarin bage chini ha kamai tongmano rokha khlaina ni bage sing lekha kering tomano serengnani phasinggo tingoi tongpro ora jate badi andolon khlainai Rabindra Dev Burma se TSM ni neta Biswadev Burma se Rana Kusum Dev Burma songa hai singno sisarimani bagai boni laibuma borak laijak tongo omte hai keno TNB ni ojama chini kaka borom ganang Ananta Dev Burma ni bo laibuma tongo omte hai ke kebang ma laibuma ora kumari Moduti Rupasri ni bo kebang ma laibuma tongo Aboni bagino takoro bukhro sing o laibuma no hunani naya o laibuma na kahunani naya se o laibuma na kathangna regise borom regise se matoni nai mo chini kaisa laibuma chini dofani laibuma chini hani laibuma aboni bagino takoro bukhro norota wan subdi ani gana gini jotto o jamara tongo ang boni kok simi khanaya ano nor judi kuplai khai chongiri khakai ang nor ni kok khana penai buma bodol batawana di yoddo batawana di Parents body ro batawana di kormachari ro batawana di ang jotto malai kok sanai ani lai manor saimano ang dirgo 22 বছর o ha dofani bagawan tungai samung tangka norok judi ano khapur jagai bubageran di sengkra khinei norok judi ana ham jagai keplai khai kai ang ta waisa sacrifice khaneni bagai norok tipra dofani bagai o hani bagai ang tiar tongo ang kha khlayo norok bubageran suba mani bisingtei chini tipra mathana keplai khai o Ramchandra Gatni kokno oroni bial no oroni seple jagai tongmani kokno oroni hamari ni kokno tipra ni Bidhan Sabha kokti sanani bagai nor ano pathok nai hinai ano rohon nai hinai ang omobo sanani musungo tabo gobang ma thayo gobang ma protidin no joining program tongo chini bisingo gobang ma borok hoyto kokti semano bo miasi CPM ni phaimani miasi IPF ni phaimani miasi BJP ni phaimani ke bota hinai di Ting meeting kakai joto level nino parawo joto non khobori di bo me sipen faigani bona kanga tatondi kebuna ukologo kebuna buskango tatondi di joto non khobori di meeting joto na final non bubagra aboni bagina khancha sao jeng khorang khancha kai mati sanai khancha khorang ni bising tino chini mari ni bising tino jeng chini hanak piro biman nai chini man thaibe jeng piro biman nai